Khiwuivang kapi kasang 36. Bezalel eina Oholiab kala sākathei mi kachivana kathara shim sākhavai, Prohona ot saikora sākashap kala thangkhamei sangmi kahai athum china Prohowui kakaso athishurda sāra. Mibingna lemmet kachungkha khuirai. Kala Mosesna Bezalel eina Oholiab kala kashapa mi kaje Prohona sākathei ning sangmi kahaiya ningli rāzada kasat khami kachivana ot sākhavai hokhui. Kala kathara shimwui ot chi sākhavai Israelnaobingna mingai reoreo kachikat saikora athumna Moseswui eina samphanga. Athumna lemmet kachikat ngathor kachida khuirāmi. Chiwui vang eina kathara shimwui ot kasābing china kachichāwui otpamwui eina athumna rāda Mosesli hānga, Prohona ithumli kakaso athishurda sāpaiki kaji otli langmeida mibingna khuirāhaira. Chieina Mosesna kasoi kala ramra huptali tui chi ngayaovai. Kathara shimwui ot sākhavai shanaonilala, mayarnaonilala sāpaiki kajili langda machikatluiranu. Chieina mibingna makhuirākhavai khamhaowa, kaje athumwuili sāvaishapli langmeida kachungkha leisai. Kazipkhavai kachon shim kasā. Chieina sākathei athum saikorana tabernacle chi chonran 10 eina sākhui. Chi manakta hā kakhui kazaira, kala khamayin, hungrisi, hungshi kahai chonsā eina sākhuida cherubim themlāk eina sāsanga. Chonran avavawui asān khuining 28, kala chonran kachivawui aretna khuining 4. Chonran saikora asān aret ngaraichā sāra. Kala chonran phangā asā akha sākhui, kala khangatei phangā chi asā akha sākhui. Kala ana chonran ngaher khare chiwui amarei kachida apheili khamayinga eina hokthang khavai sāsanga. Chi tākam eina kakhanewui marei chilila sāsanga. Ana chonran akhali hokthang khavai 50, kala kakhane ngaherlila hokthang khavai 50 da amarei chili sāsanga. Kala hokthang khavaibing chi akha eina akha mai ngasunna. Kala ana sinā eina akhui 50 sākhuida, kala chonranbing chi akha eina akha pankhuingarokda tabernacle saikora chi akha sākhuiya. Kala ana tabernacle tungli phukhavai mehā eina chonran 11 sākhui. Chonran avavawui asān khuining 30, kala aretna 4. Chonran 11 chi asān aret saikora chi ngaraichā sāra. Ana chonran phangā sakkha sākhui, khangatei tharuk chi sakkha sākhui. Kala ana ngaherkha chiwui shokkhamayara chonran amareili hokthang khavai 50 sāsanga. Kala chonran ngaherkha ngashikkhui khavai chilila 50 sāsanga. Kala ana pithraiwui akhui 50 sākhuida, kachon shim tongda asā saikora chi akha sākhavai semkhuiya. Kala ana kachon shimli phukham khavai mathen kahai yaohui kala mehui eina sākhui. Chiwui thili ana khaning khavai akombing acacia thing eina sākhui. Akom kachivawui asān khuining 10, kala aretna khuining 1 tangkhaina. Akom avavali ngasunkhui khavai amachat khanini kāngasakta tabernacle chiwui akom kachida sāsanga. Tabernacle wui vang ana akom hithāda sāsanga. Azingshongwui akom 20, kala ana akom 20 chiwui khaning khavai aphei 40 lupāsā eina sāi. Akom akhawui amachat khaniwui vang akharip, kala akom avavawui vang amachat khanirip sāsanga. Kala tabernacle wui kakhanevak atungshongwui vang ana akom 20 sema. Kala lupāsā eina kasā akom avavawui aphei khaniripta aphei 40 sākhui. Kala tabernacle khanukshongwui atungshong ana akom tharuk sema. Kala ana tabernacle wui khanuk achithekli sangkhavai akom khani sema. Chibing chi azingli mangashikmana kha atungli hokthang khavai pamli ngasunkhui. Chithāda chithek khaniwui vang khani sākhui. Lupāsā aphei eina ngasoda chili akom 8 lei. Akom avavali aphei khanini da 16. Kala acacia thing eina phākashut, kala Tabernacle chiwui arap akhawui akomwui phākashut phangā, kala arap akhavakwui akom phākashut phangā, kala tabernacle khanukshongwui zingtunshong akomwui vang phākashut phangā da ana sākhui. Ana alungthungli kasanga phākashut thing chi akomwui vākatang khanini ungshung vāshungda sāsanga. Kala ana akombing chi sinā eina rommit thai, kala phākashut thingbing chi eina hokthang khavai akhuibing chi sinā eina romsera. Kala mairar chi khamayinga hungrisi hungshi kahai kala manakta hākakhui kazaira chonsā eina sākhuida cherubim themlāk eina yeksanga. Kala hiwui vang ana acacia thing eina pakra mati sākhuilaga sinā eina rommit thai, chiwui hokthang khavaibing sinā eina sāi, kala khaning khavai akhui mati lupāsā eina heikhui. Ana khamong chonran chila khamayinga hungrisi hungshi kahai kala manakta hākakhui kazaira eina sākakhui chonsā, kala kapim eina yekkasanga eina sākhui. Kala chiwui hokkhui khavai kakā pakra phangāla sākhui, kala pakrabing chi sinā eina rommit thai, kala hok khavai kharabing chi sinā eina sāi, kala aphei phangā chiya pitrai eina sāi.